Zot ti dir, parski patron pe plegne. Patron, kan bizin lisansie, li pa pe kapav lisansie, parski li bizin pey severance allowance. Zot rapel sa? Misie Rama Sithanen. Li sanz lalwa, fer lalwa an faver konpletman bann antreprener. Mo pa kont antreprener, mo redir zot. Atansion, ena dimoun pou krwar mo pe koz koumsa, mo kont antreprener. Non. Me mo pou lazistis. Mo pou lekite. Mo pa le ki enn kapav explwat lot. E mo pa oule osi nonpli ki travayer osi al fer santaz, al explwat bann antreprener. Bizin enn zis milie. Fode enn sitiasion, kouma nou dir, gagnan, gagnan, de kote. Se poukwa, la, mo trouv mo bien kontan. Ou kone, dan lavi, kanmem, mo trouv ena rekonesans, mo trouv ena sindika, zot pe selebre nouvo lalwa travay. Zot pe selebre seki nou fer pou travayer avek nouvo lalwa. Me nou pe al kre listwar. Nou pe al kre listwar ankor enn fwa. Portable Retirement Gratuity Fund. Enn demann de sindika depi konbien bann ane, parski travayer toultan ti pe sorti perdan. La, lalwa fini vote, mekanism fini aprouve par Konsey de Minis, nou pe met li an aplikasion e travayer, mem si ou'nn kit enn travay, ou al gagn enn lot travay, ou pa perdi ou kontribision, e kan ou ariv a laretret, ou gagn enn lump sum pou retret. Mo pa bizin dir, sak lane, e la mo koz antan ki minis finans, sak lane, nou finn donn konpansasion salaryal plis ki to dinflasion. Li ve dir ki dousman, dousman, ou pouvwar dasa pe ameliore. E bizin fer ankor a lavenir, parski mo oule ki sa lekar ki ena ant bann pli ris ek bann pov la, li kontigne diminie lane apre lane. E nou pe fer li sak lane. Les mo dir osi, kan nou pe koz pouvwar dasa, kom bann lexanp, parski mo pa pou kapav koz tou, kom bann lexanp, pri lafarinn ti bese. La, nou pe donn sibsid lor lafarinn, diri. Nou ogmant sibsid la, parski nou pa oule ki li vinn enn fardo lor ou zepol. Pri lesans, diesel, dan bidze nou'nn bese e li'nn res parey ziska zordi. Malgre, get bann problem ki pe ena deor, get instabilite ki ena avek Liran, Larabi Saoudit. Larabi Saoudit, ou kone, mo sir dimoun swiv linformasion, inn al bonbard bann pwi petrolie e rediksion, prodiksion inn redwir, e sa inn ena enn linpak lor pri. Me neanmwin, nou, nou pe gard pri la parey. Pri gaz menaze, tou dimoun servi gaz. Eski ou pou rapel ki Parti Travayis ti fer? 330. 310 roupi li ti ete. 2014, li fer li vinn 330 roupi enn bonbonn. Nou, kan nou pran, nou bes li enn kou, 270 roupi. Nou bes li enn deziem kou, 240 roupi. Nou bes li enn trwaziem kou, 210 roupi. Sa apel sanz lavi dimoun. Nou pran enn tipe plis letan, pa 100 zour, me lavi dimoun, lavi lepep pe sanze. E mo bien fier. Mo dir ou, ena enn lot kiksoz a ki mo atase, se linite nasional. Parski pou mwa, dan sa pei la, nou tou Morisien. Nou ena nou kiltir, nou ena nou relizion. Nou ankouraz sakenn dant nou koz nou langaz, pratik nou relizion. Sa se nou rises sa. Me tan ki mo pou la, Mo pou osi ankouraz tou dimoun, anou konn inpe lor nou vwazin, ki manier li viv, ki so relizion ete, ki so kiltir ete. Li pa zis posib ki kan nou ena pou manze, lerla nou al kontan, nou al rod enn bon briani, oubien nou al rod enn dal pouri, ou enn farata, oubien nou al rod, anfin, boukou lezot kiksoz. Omwin zot pou dekouver ki mo bien kontan manze. Me sa pei la, nou enn lexanp. E nou bizin fer sa lexanp la briye dan lemond, kouma nou fer li se dernie tan la avek Jeux des Îles de l'Océan Indien. Mo fier de zot, mo fier de bann Morisien. Biensir, seki inn dir taler la, nou fer enn premie, apre 40 an, nou gagn leze, otan de meday. Bravo bann atlet, felisitasion. Me mo dir, sa pa'nn ariv koumsa sa. Zot zefor, biensir. Zot inn fer sakrifis. Zot inn persevere. Me gouvernman, nou'nn kre lanvironnman neseser. Nou'nn donn zot sipor ki bizin. Nou pe met dibout bann infrastriktir internasional. Dan Côte d'Or zordi, ou ena enn pisinn olinpik. Nou kapav organiz bann gran konpetision. Ou ena enn lapis datletism ki pe al termine la, ki pe al konplete, ki ena sertifikasion de enn federasion internasional. Ou ena enn pale de spor, ou ena enn nouvo stad pou foutbol. E ki dimoun dir, lopozision? Nou pe fer lelefan blan. Nou pe met larzan kot pa bizin. Lopozision, ou kone, ena sertin ki dir, nou ti pe pran sa kas la, nou ti pe distribie a lapopilasion. E ou la, ou atann sa kalite koze la, ou? Demagozi. Be seki nou'nn fer, e zot inn dekouyone, parski avan mem nou'nn fini koumans servi sa bann infrastriktir la. Kan Jeux des Îles inn fini, parski mwa, mo travay vit, mwa. Nou'nn fini mont enn lakademi pou foutbol, pou montre zenes ki interese al aprann foutbol avek Liverpool, silvouple. Mo bizin dir, mo pa enn partizan de Liverpool. Mo kontan de foutbol. Mo pa ti enn partizan de Liverpool, me depi ki nou'nn fer sa lakademi la, depi Liverpool inn vinn la, ou get zot performans Langleter, gagne, papa. Prosin match kont Manchester la. Nou bat ki sa? Mo prefer pa pran pozision, parski tansion ena pou kont mwa la. Non. Li al koup riban soz, bazar, bazar nou konstrir, hein? Li nek kas enn ti bout, reranze, al koup riban. Li al koup riban supermarket. Li ena letan fer tousala, li. Li premie minis, li minis finans, li ena letan, li pe travay la. Me pou akonpagn so kandida ki li mete dan pase, sa li pa'nn gagn letan. Pa gagn letan, li boure. Lamem nou fini konpran la. Samem ou bizin enn lider dan Moris ki napa per nanye. Mem ou koup so likol, li pa pou per. Sa ki ou bizin. Mwa, mo pa enn dimoun ki dime vinn dir mwa, "E, to kone, be nou tom enn aranzman, sa la pena zes." Mo le met mo program an aksion, lakoz samem mo pe dir travayis pou al tousel. Mo le ou konpran kifer travayis ole al tousel, se parski nou bizin fer sa riptir la pou ki ou lavi sanze enn fwa pou tou. E mwa, mo pou fer sa. La, sa enn kou la, mo trouv lot soz la, transfiz, nouvo, Ramano. Pradip Jeeun bien dir. Nou pa dan mem parti. Pradip Jeeun bien dir, li dir samem ki apel inbesil. Li sot dan enn pakbo, li rant dan enn pirog. To kit mem, to rant dan soz, sa kou la, ena sa, e Titanic pe koule isi. Sa nou bizin vizilan pou eleksion. Eleksion pa gagn lavans, hein. Pa zis vinn divan mwa, montre figir, mo le zot travay pou nou gagne, parski eleksion la, se pou zot sa, pa pou mwa sa. Fer atansion, bann la pe fer tou pou res o pouvwar, nou bizin vizilan dan sa eleksion la. Nou bizin vey tou. Me nou bizin vizilan. Ena enn lanpir ki nou pe al devire la. Koumsa mem pou devir enn lanpir la, si mo pena solda ki konn lager, samem nou bizin disiplinn, parski lanze li tro gran. Me mo ena enn admirasion profon e sinser pou Nita. Sa manier li amenn kanpagn la, mo ena enn mari admirasion. So sinserite. Vremem sa diskour ki nou fek tande la, pa nek zaze, zour madam, fer bann konnri. Ena enn refleksion, ena enn listwar. Mo fier e mo remersie Nita. E mo admir so matirite, li ankor zenn, me so matirite deza, so mesaz ki li traverse, so sinplisite, so limilite, me anmemtan refleksion ki ena deza dan so aksion politik. Mo dir mersi a Nita, me osi, vremem, lot zour la, mo dir zot, zour Nomination Day, ler mo get sa lafoul ki finn rasanble la, ena pli boukou madam ki zom. Bravo! Bravo! Nou fier, nou met, noumem premie, nou met enn madam kandida. Pa nek koze, koze, koze. E mo kont lor zot, ler eleksion zeneral pou vini, en. Kan nou pou get sirkonskripsion par sirkonskripsion. Parski ena boukou zom, boukou zenn, boukou militan, zot osi merite. Be militan, li la depi konbien letan? Me si nou pa fer atansion, nou pa pou ena le nomb de kandida madam ki nou bizin dan eleksion zeneral. Nou pran lexanp lor Nita. Nou pran lexanp. Bravo bann madam dan sa eleksion parsiel la, lot zour dan Nomination Day. Bravo Nita! Nou'nn pran enn mari depar. Nou al delan. Tou pe gagn peze dan sa pei la. Tou! E mo dir sa, mo konn fer riye. Me parfwa, bizin aret riye osi. Dan sa pez kot sa pei la ete, tou pe gagn peze. Tou! Koripsion, moralite, violans, law and order, partou pe gagn peze. Demokrasi, minisipalite, district council, tou pe gagn peze. Lekonomi an pann, tou pe gagn peze dan sa pei la. E pli eleksion zeneral pou tarde, pli pei la pou desann. Vremem, kan ou get dan sa parlman la, Pravind Jugnauth, me li telman kler ki li pena letof d'enn premie minis ditou. Sa lekip la, sa lekip dan parlman la, par aksidan, mo fatige dir zot, mwa. Mo dir zot, zot ti bizin fer enn stati pou Navin Ramgoolam, parski gras a Navin Ramgoolam ki zot inn rantre foutou. Par lafot Navin Ramgoolam, inn donn linpresion li pou touzour la, be get beze. Parski dimoun ti plin ek Navin Ramgoolam. Nou, nou ti vle li ale kom premie minis. Ale! Ale zwi, ale, kick upstairs, kouma dir koze la. E lerla nou ti pou netwaye sa pei la. Me par lafot Navin Ramgoolam, li donn dimoun linpresion li pou touzour la. Me dimoun nepli ti anvi li la, ki to pou la. Dan miting, tap lestoma, be tap lestoma, lestoma inn defonse. Zordi, ou get sa lekip dan parlman la vremem. E pli eleksion zeneral pou tarde, e pli pei la pou degringole. Se enn eleksion parsiel inportan, kouma Nita fek dir. Parfwa dan listwar enn pei, ena bann eleksion parsiel ki bien, bien, bien inportan. E mersi Nita inn rapel nou, septam 1970, enn eleksion parsiel dan Pamplemousses Triolet. Enn leson de listwar, sa. Me la, se enn eleksion parsiel, se vre, nou ti bizin eleksion zeneral, kot nou ete la. Li pou vini, e pli li tarde pou vini, pli pei la pou plonze. Get kot nou arive la, get enn kou sa Speaker ki nou ena la. Speaker la e so Premie Minis, toulede parey, bann nilite. Nilite!